Ukiuni makkunani silaannarmi qulitsinni pavanersuaq timmisartunik takugaangatta tassaqaana arlaqartugut imannarsuaq tupigusuallattarpugut. Ukiuni inuuffigisatsinni pissusissamisuuinnartutut iskilerparput silaannakkut angallannerup ingerlanera. Nunatsinni mittarfeqarfiit annerusut. Kujataani Narsarsuaq qiteralugu angallanneq. Qeqqani Nuuk aallaavigalugu kimmut Amerikap tungaanut ingerlaartarneq. Imaluunniit Kangerlussuakkoorluni avammut Danmarkimulluunniit angalasarneq tupinnartutannguerussimapput. Allaammi siornatigut ungasissorsuartut takorloortakkagut Avanersuaq ernikkuminaaqisoq Tunullu inoqartortaa illoqqortuut ilanngullugit qaammammut arlaleriarlugit tikinneqarsinnaapput. Issiavimmut qiviimiannguarluni nunat alianaaqisut qulaavaasat isiginnaartuannguarlugit. Taakkuinnanngillalli. Ukiuni makkunani nunaqarfiit amerlanersaat ammiguulinnik tikinneqartarput. Suliffeqarfiillu amerlanerujartuinnartut timmisaatinik atorlutik angalasalerput. Allaammi ukiorpaalussuit timmisaatit atorlugit sinerissami sikunik aliparnaarsuineq ingerlanneqarpoq. Imarsiornermut iluaqutaaqisumik isumannaallisaataasumillu. Taama timmisartorneq sungiussimatigileratsigu qassiullunami taava eqqarsaatigisarparput timmisartup nikanaqaluni qangattaqqaarneraninngaanniit maannamut ukiut 80 sinnilaarlugit aatsaat qaangiussimammata. Uagut kalaallit nammineq akornatsinni kinguaariit oqaluttuaataanni silaannakkorneq aamma takornartarinngilarput. Angakkut sukalluinnaraangamik qaammat inortuerunnaarlugu angalaartarsimapput. Makkuli seqajuinerit soorlu nukappiatoqannguakkut taama iluatsitaarisarsimatiginngillat massa qangattapajuttarsimagaluarlutik. Nunami allamiut timmisinnaanermik soqutigisaqartut ilagisimagujaat eqqumiitsuliortorsuaq Leonardo da Vinci 1452-imiit 1519-imut inuusimasoq. Sorpassuit soqutigisarisimavai minnerunngitsumik silaannarmut attuumassuteqartut. Timmissat misissugaralugit paasiniartuarsimavai timmisartuliornissani eqqarsaatigalugu. Suluisa sannai malikannerlugit sitartaasarsimammioq. Kaavittullu kigutaasallit assigiinngitsut ikiorsiullugit nissuminik ingerlataminik tiginiaraluarsimaneqartarpoq. Iluatsitsisimanngilarli. Nalaanilumi inuusut ilaata ima oqaasertalersimavaa: Leonardo da Vinci qangattanngitsooraluarluni qalipaasuuvoq pikkorivissoq. Timmisaat siulleq silaannarmik oqimaannerusoq kiisami qangattarnaaqaaq decembarip 17-ianni ukioq 1903. Imannarsuaq timminngikkaluarpoq. Sekundini 59-ini meterit 40 anguinnaramigit meterinik pingasunik qutsissuseqarluni. Qatanngutigiilli Orville aamma Wilbur Wright timmisartumik qangattartunik siullersaapput. Pissaanermullumi qutsinnerusumut atassuteqalaanngitsoorsimagunanngillat, angutaammigooq biskoppiugami. Ukiut pingasungajaat qaangiuttut septembarip isikkaneq aappaanni 1906-imi danskeq siulleq qangattarpoq. Jakob Ellehammer, 35-nik ukiulik, meteri 42-rsuit timmivoq. Meteri sisamanngorlugu avikkaanni aggorneri pingasut qutsissuseqarluni. Wrightikkutulli kingorna timmisartunik pitsanngorsartuaramiuk kiisa unammisuni ajugaasalerpoq. Timmisartut siulliit sorsunnersuarmi siullermi atorneqarnermikkut pitsanngorsarneqangaatsiaqaat. Aallakaatitamili uani eqqissinerup iluani siuarsagaanerat pingaartinneqarneruvoq. Nunat namminneq iluanni atorneqarnerat pinnagu ungasiliaataasinnaaneralu misiligarlugu ingerlatsisimasut ataasiakkaat taagunneqatsiassallutik. Ataguli nunatsinni utoqqaanerusunit eqqaamaneqarnerpaaq aallaqqaatigeriartigu. Charles Lindbergh inunngorpoq februaarip 4-anni ukioq 1902 Detroitimi, USA-mi naalagaaffimmi Michiganimiittumi. Siulii 1860-imi Sverigemiit USA-mut nunasisimapput. Meeraanerminit timmisartortartut nuannaartoriloorlugit 1925-mi timmisartortartunngorpoq ilinniaqatiminit normu 1-iulluni. Ukiullu marluk qaangiummata silarsuarmi siullersaalluni Amerika Avannarlermiit Europamut kiserrattaami timmivoq. Siumi nuuatigut ataatsimik motoorilimmik timmisartoqarluni. Maajip 20-annit 21-annut kilometerit 6000-it inutsiarlugit ingerlasimallugit nunninngivilluni. Nalunaaquttap akunnerini 33-ni minutsinilu 30-ni. Lindberghip nunatsinni tusaamasaaneranut ilaagujoq 1933-mi nuliasarluni USA-miit Europaliarami nunarput aqqusaarlugu. Imaanut mittartumik timmisartoqarluni. Sivisutigisumik nunarput najorsimavaat Tunumilu Knud Rasmussen Lauge Kochilu ilisimasassarsiortut uninngavinngaatsiarsimallugit. Nuummullu 1930-mi pinera takunnissimasut ilaata Tobias Josefsenip ima eqqaavaa. Tusaamaneqarsimassooq taamaattumik taamanikkut maanga pimmat assuffattorsuupput. Allaat nalliuttorsiutigillualaavippaat maanga pinera. Aammami alutornaqigami. Taamanikkut, tassa taamanikkut nalunaarfigineqarpugut timmisartoq tikissasoq. Tikikkumaartut imaluunniit suli timmisartut tikinneriluunniit tusaamanagit oqaluttuunneqartarpugut timmisartunngooq ersernatik suli timitaat. Nipersuigagut tutsiuteqqaartarput. Tusarsaaleqqaartarput suli timitaat takkuttoqarani. Tassa ingasaatilaartarsimagunarpaa aamma taamanikkut. Kisiannimi aamma taamanikkut soorunami nipitoqaaq. Taamaattumik tusaajuvilluni, aammalu taamaattumik takujuvilluni, alutornaqaaq taamanikkut assorujussuaq. Nuliilu. Tassa eqqaamanerlunngikkukku qitsuutertinngooq pingatsiullugu. Lindberghip 1927-mi timminersuata kingunersuarinngisaa arnat siulliit tutsiuttalerput ungasigisaqaratik sapeeqalutillu ullumikkumut naleqqiullugit timmisartupalaannguanik angalasarsimasut. Tamakkualu tusaamaneqarnerit ilagaat Amy Johnson. Taanna juulip aallaqqaataani inunngorpoq ukioq 1903-mi Tuluit Nunaanni. Perorami mikillunilu sallukujooqimmat ilimagineqarsimanngikkaluarpoq taama pinertutiginissaa. Taannaavorli silarsuarmi arnanit siullersaalluni Tuluit Nunaanniit Australiamut silaannakkut kisimiilluni timmisoq. Aqqussuarmini ullut 20-ssaat avillugu ingerlasimavoq. Rekordiliinngikkaluarpoq arnanili siullersaasimalluni. Arnammi timmisartortartut siulliit ikigisassaasimanngilat. Allaammi sorsunnersuup kingulliup aallartinnerani arnat timmisartortartoqatigiit tuluusut sakkutuunut assingusumik aaqqissuussillutik Amerikamiit Europamut timmisartunik sorsuutinik ikaassueqataasimapput. Unammiuaarneq pisuunngitsuunngilaq, 1930-kkunni Amerikamiut ungasiliaqattaarnersuannut timmisartuliorfiit tunuliaqutarisarlugit. Aammali nunavissuit akornanni sukkanerusumik attaveqalernissaq anguniakkanut ilaalluinnarpoq. Tupaallannarpallaarunanngilarlumi nunarsuarput kaajallallugu 30-kkunni rekordiliisoq Amerikamiusoq oqaatigineqassappat. Wiley Post 1898-imi inunngortuusimavoq Texasimi Grand Salinemi. Nunarsuarput kaajallakkamiuk siornatigut aqqut atoreersimavaa. Tassa allamik aappaqarluni 1931-mi kaajallaasimagami. Maannali kisimiilluni tassa aallaannaqaaq juulip 15-ianni 1933-mi New Yorkip eqqaani mittarfimminngaanniit. Atlantikoq ikaariarlugu Berlin aqqusaarlugu Moskvakkut Sibiriap illoqarfii marlussuit nunniffigeriarlugit manerassuup avannaata tungaatigut Alaskamut ikaarluni. Kingumullu Amerika avannarleq napillugu Canadami Edmonton aqqusaariarlugu New Yorkimi aallarfimminut nunnilluni ullut unnuallu arfineq-marluk akunnerillu 18-it sinnilaarlugit ingerlasimalluni. Tikilluaqquneqangaarluni inunnit 50.000 sinneqartunit illoqarfiullu qeqqatigut ataqqinaammik piiliunneqarluni. Timmisartortartut taatsiakkagut misileraanerminni atuagassaaginnartarsimanngeqaat. Aqqutit atorneqanngisaannartut aqqusaartarsimallugit teknikkikkullu ullumikkornit atortulunneroqalutik pisimagamik. Ilarpassuisalumi misileraanertik inuunerminnik akilertariaqartarsimavaat. Ullumikkut uagut ilorrusimaarluta angalaartarnissatsinnut piareersaaqataanerminni. Nunarpulli aamma tassaasimagaluarujoq aqqutissarsiorfiit siulliit ilaat. Nunarsuup avannaataatigut ilaasunik timmissussisalernissaq eqqarsaatigineqalermalli. Siullersaasullumi marluk misiliinertik siulleq inuunerminnik naliligivippaat USA-mit nunatta tungaanut ingerlaarnerminni. Nunatsinnut angupput. Tamatumuunali nunatta sermersuata aamma takutikkallarujaa timmisartoq qulaassiniartoq siulleq nammineq toqqortariniaallaramiuk. Nunatsinnilu timmisartunut miffissat piareersakkat siullersaat miffigineqanngitsoortillugu. Tamannalu ima pisimavoq. 1920-kkut naajartulerneranni Amerikamiut ilisimatuut Kangerlussuup qinnguani uninngaarfeqarput assigiinngitsunik misissuillutik. Ilaatigut ujarassiuut silasiortullu peqataallutik. 1928-mi upernaakkut Kangerlussuarmi ilisimasassarsiortut tusarlerneqarput. Amerikamiu timmisartortartoq tusaamasaq Bert Hassell najukkaminit illoqarfimmit Rockfordimit naalagaaffimmi Illinoisimeersumit Sverigemi illoqarfiit pingaarnissaannut Stockholmimut timminiartorooq. Aqqutissani kilometerit 6700 takitigisoq nunningani ingerlaniaraluarsinnarlugu Kangerlussuarmi misissuisut aqqusaarumallersimavai siunnersorluarneqarallarluni. Ilassarsiarisimavaalu timmisartortartoq taamanikkut suli tusaamaneqarlualinngitsoq Parker Kramer. Aqqusaagassai suliassinneqarsimapput miffissaannik piareersaaqqullugit. Tassami siullerpaamik Kalaallit Nunaata Sermersua qulaallugu timmisoqartussanngorpoq. Timmisartorlu qulaasseqqaartussaq aallartinnani sermimut ungasinngitsumi orsersorluaqqaartariaqarpoq. Kangerlussuarmi ilisimatuut piareersartunnguanngorput nunniffissaannik ujarlerlutik. Qinaasilluariaramik maannakkut mittarfiusup kitaani maninnersaq marrarmik manngertumik qaalik naneratarpaat. Ilaatigullu nerukitsunik quppaqalaaraluartoq ujarissuarnillu nuisasoqarlunilu akunngutaasinnaasoqarunaraluartoq nunniffissatut piukkutilerlugu. Annertunngitsumillu iluarsaasariarami mittarfinngoratarpoq meterit 500 missiliorlugit takissusilik. Kalaallit Nunatsinni timmisartunut mittarfiit siullersaat taamaalilluni piviusunngoratannguarpoq. Atortorpassuaqanngilaq miffigineqarnissaanut nalunaaqutsersuutit eqqaassanngikkaanni. Taamaattormi Amerikamiut eqqaatigut radioqarfiaraliorput Dunkerpaalussuillu timmisartup ingerlatissaanik imaqartut katillugit literinik 1500-nik mittarfittaap eqqaanut aqqussorlugit. Juulilu qiteqquttorlu 1928-mi timmisartoq nunatta sermersuanik qulaassisussaq siulleq utaqqiinnalerpaat. Utaqqilussinnerallarpulli sunaaffa Hazel Krammerilu aallatsiaannarlutik ajutoorsimasut. Aatsaalli aggustusip 18-ianni aqqusaarneqaqqinnissartik kingusinnerusukkut Kangerlussuarmiut tusarfigisimavaat. Ulloq taanna qaammat taannaqa Kangerlussuarmi utaqqileraluarput. Unnuinnaqaaq suli piteruttoqanngitsoq. Aqaguanilu ulloq naaginnaqimmat sumik timmisartorpalaannguamilluunniit tusaratik paasiinnarpaat arlaannik ajortoqarsimasoq. Nunatsinnilu timmisartumik periarfeeruttumik ujarlernerit siullersaat sunaaffalu aamma kingullersaannguassanngitsoq aallartinneqarpoq. Umiat ilisimasassarsiortullu pujortuleeraat ikiortigalugit. Sapaatip akunneri marluk qaangiuttut ilisimasassarsiortut Kangerlussuaq qimattussanngorpaat. Ullorlu taanna eqqorlugu kalaallit ilisimatuut najugaata akiani aavarsimasut aqqusaarput silammukartigatik Amerikamiut qallunaamininnguarsiorfigalugit. Kalaallit tassaniitillutik akiminnik pujoq allagilerpaat. Amerikamiullu ilisimatillugit kalaallit taamatut pujorneq ajortut. Sunaaffa Amerikamiut piniariaassammata utersiginngoruttoraat. Ilisimatinneqaramilli eqiallaqaat. Umiatsaamillu ornillugit pinialerpaat Hazel Krammerilu sanigukkulussimagaluarlutik ajoritilli sunaaffaaku inussiniarlutik tamaanga apuuttut. Timminerat Canadap sineriaaniit nunatta tungaanut ingerlalluarsimagaluarpoq. Nunarpulli pallilerlugu silapilummut pulasimapput. Qaqugangaatsiarsuarlu tigitaasimallutik. Sineriallu sinerlugu avannamut ingerlarusaarnerminni orsueruttuuleriaramik maannakkut Maniitsup sermianik pisagaannut nunninnarsimapput timmisartortik aserutallallugu. Namminnerli ajoquseratik. Taamaalillunilu timmisartoq siulleq nunatta sermersuata tiguaa. Sunaaffalu ukiuni 40-ni paareeruniuk aatsaat utertikkumaarlugu. Timmisartoq taanna ateqartoq Greater Rockford 1968-imi Kalaallit Nunaanni timmisartortitseqatigiit sulisuisa sermip qaaginnaani ingutseriarlugu qulimiguulimmik Kangerlussualiaappaat. Ukiorlu qaangiummat aallaqqaarfimminut illoqarfimmut Rockfordimut nassiunneqarpoq illuliunneqarlunilu tamanut takusassiatut. Naalli taanna nunatsinni mittarfissiullersaat. Kangerlussuaq ukiuni sorsunnersuup kinguliini angallaffinngoraluaqisoq puigorneqarpoq. Ukiunili kingulliunerusuni tuallattaarneqartaraluarluni kiisa puigorneqarluinnartorinarsilluni. 1988 naalersoq aallakaatitassaq piareersalerlugu Kangerlussuarmiitsiarlunga Kangerlussuarmi KNI-p pisortaa Sten Malmqvist angallanneq pillugu oqaloqatigitillugu oqaleriallartoq mittarfik taanna ukiut 60-it matuma siornatigut miffissatut aaqqissuunneqarsimagaluaq atorneqarsimanngisaannartorli nassaarisimallugu. Ukiarmilu Sten Malmqvist nammineerluni ima oqaluttuarpoq. Ja, i mange år. Nu har jeg boet her i temmelig mange år. Ukiorpaalussuit ingerlaneranni uangami ukiorpassuit maani najugaqartuugama miffissiap taassuma sumiinnera naliniartarsimagaluarparput iluatsitsisimanatali. Isumaqartuarsimagaluarpugummi maanna mittarfiusup qanitaanikkumaartoq. Assit qanganittat najoqqutarisartakkagut tunngavigutsigit. Ukiut marluk matuma siornatigut nuliaralu pisuttuarpugut. Ingerlaniarlutalu nunat eqqatsinniittut avatangiisigut isigileriarlugit nuliarapilerpara. Maannarpiaq qeqarfipput tassaavoq nuna immikkut oqaluttuassartalik. Ammullu isikkani siuninngua nakkuteriarlunga akivaanga: Sumi? Oqaluttuutipallapparalu Haeckelip Kramerillu 1928-mi miffissaraluat kiisami nassaarinngipput unnerlugu. Taava tamaani pisuaqilerpugut. Nalunnginnatsigumi ilisimatooq Hubbs 1928-mi maanga tupersimasoq ilaatigullu radioqarfiliorluni. Nanivagullumi napisuitsumernit sinneri radiomi antennitut atorsimasai. Sulilu qinerleqqikkatta maannarpiaq nikorfaffigisatsinni pileriarparput karsikoq batteriinik imaqarsimagaluartoq. Timaatungaanilu aamma nanivagut dunkit qanganittat marluk. 1928-mi ilisimatuup Hubbsip ikiortaasalu aqqussorsimasaasa 20-30 eqqaaniittut sinnikui. Assullumi nassaartuulluni nuannerpoq. Sten Malmqvist nammineerluni timmisartuaqqamik angalaartartoq oqarpoq mittarfik taanna mikisunut miffigissallugu talorinnanngivissoq maannamut. Qularinagulu Kalaallit Nunaanni nunamut miffissiat siullersaat ukiut 61-it atorneqarnissaminnik utaqqereerluni arlaanni kiisami atoqqaartinneqarumaartoq.